ناهید جان گفتن، مهمون ویژه صبح ما دکتر احمد شهید هستند، گزارشگر ویژه سازمان ملل در امور ایران که البته صحبت امروزشون رو اختصاص دادن به مسائل مربوط به خشونت علیه زنان در شرایط جنگ و صلح در جهان امروز و نه فقط ایران و به یک سری استانداردهایی که در این زمینه توسط سازمان ملل تدوین شده و در طی این سالها پیگیری شده می‌پردازد. دکتر شهید یک کارشناس مشهور بین‌المللی در سیاست خارجی، دیپلماسی بین‌المللی، دموکراسی و اصلاحات حقوق بشر به ویژه در کشورهای اسلامی هستند. ایشون 2 بار مقام وزیر امور خارجه جمهوری مالی به عهدهدار بودند و از این موقعیت برای ترویج استانداردها و هنجارهای حقوق بشری بهره گرفتند. در آوریل 2009 ایشون جایزه دموکرات مسلمان رو از مرکز مطالعات اسلام و دموکراسی در واشنگتن دریافت کردند و در سال 2010 رئیس جمهور آلبانی به پاس خدمات دکتر شهید به صلح و حقوق بشر در منطقه بالکان مدال قدردانی رو به ایشون اعطا نمودند. در ماه جوان 2011 شورای حقوق بشر سازمان ملل متحد دکتر شهید رو به عنوان گزارشگر ویژه در مورد وضعیت حقوق بشر در جمهوری اسلامی ایران منصوب کرد. دکتر شهید همچنین عضویت کمیته مشورتی در گفتگوی بین الادیان را که توسط اداره پیشگیری از نسل‌کشی و مسئولیت محافظت متعلق به سازمان ملل متحد تأسیس شده است به عهده دارند. ایشون مؤسس و رئیس اندیشکده حقوق بشری گروه حقوق بشر جهان شمول مستقر در ژنو هستند و در حال حاضر نیز استادیار حقوق بشر در دانشکده حقوق و مرکز حقوق بشر دانشگاه اسکس در بریتانیا. از اونجا که دکتر شهید سخنرانیشون رو به انگلیسی ارائه میدن، من بعد از هر چند جمله‌شون متن رو به فارسی ترجمه میکنم و در کتابچه بنیاد بایوگرافی ایشون به زبان انگلیسی هم موجود هست. دکتر شهید، may I invite you to please come to the front. Thank you very much. It's great to be here today. I watched the concluding part of that last great act, and I was wondering, I shall nothing but disappoint you after the great act. Then I remembered Bajani's words. He calls me an actor, so perhaps I could do something. خیلی ممنونم که از من دعوت کردین. خوشحالم که اینجا هستم. I didn't get what you said about that. No, I was saying it's a great culture, a great, do that. I was highly entertaining, and then me coming here and speaking before him. But then I remember Bajani's words. He calls me an actor, that's a good thing. من خیلی لذت بردم از برنامه که اجرا شد و بعد از اون برنامه جذاب سخنرانی من شاید خسته کننده باشه. لاری جانی ولی در شورای حقوق بشر سازمان ملل گاهی اوقات حرفای شبیه جوک میزنن و حالت کمدین دارن. Okay, thank you very much. Let me begin by thanking the foundation for inviting me to say a few words at this important conference. دوست دارم که در ابتدا تشکر بکنم از اینکه من به این کنفرانس دعوت شدم و میتونم چند کلامی رو با شما در میون بگذارم. I will speak to the central theme of this year's conference, Women, Peace and Security, what is called the WPS agenda in UN terms. و من در مورد موضوع پر اهمیت کنفرانس امروز زنان، صلح و امنیت صحبت میکنم و همچنین در رابطه با دستور عمل صلح، امنیت و زنان در دستور عمل سازمان. 2 days ago, we received the welcome news that the UN Secretary General, Ban Ki-moon, had asked the head of the UN peacekeeping force in the Central African Republic to step down following allegations published by Amnesty International the previous day
that a UN peacekeeper had raped a young girl in Bangui. 2 روز پیش ما این خبر خوب رو دریافت کردیم که دبیرکل سازمان ملل از رئیس نیروهای حافظ صلح سازمان ملل در جمهوری آفریقای مرکزی درخواست کرد که خود را از کار برکنار بکنه و این درخواست در پی انتشار گزارشی توسط بین الملل بود که یک سرباز حافظ صلح سازمان ملل دختری رو مورد تجاوز قرار داد. Mr. Ban Ki-moon had reportedly demanded responsibility at the institutional level for this very serious human rights violation. بر اساس گزارش‌ها دبیرکل سازمان ملل خواستار مسئولیت پذیری سازمانی برای این خلاف جدی شده. Unfortunately, allegations of sexual exploitation and abuse by UN peacekeepers are not new. In the case of the Central African Republic, we have also heard shocking allegations of sexual abuse by French peacekeepers earlier this year. متاسفانه اتهامات ارتکاب آزار جنسی و سوء استفاده جنسی توسط نیروهای حافظ صلح سازمان ملل اتهام‌های جدیدی نیستند و در مورد جمهوری آفریقای مرکزی ما پیش از این هم اتهام‌های شوکه‌آور آزار جنسی توسط نیروهای صلح فرانسوی رو شنیده بودیم. And for the past year also, we have witnessed the atrocious sexual crimes being committed by the so-called Islamic State, particularly those involved in the enslavement, rape, and other forms of sexual exploitation of the Yazidi community, including killing. و در سال گذشته ما همچنین شاهد ارتکاب جنایت‌های شنیع توسط گروه موسوم به داعش بودیم، جنایت‌های از قبیل بردگی، تجاوز و کشتار و انواع خشونت‌های جنسی علیه جامعه یزیدی. In the 1990s in Rwanda and in the former Yugoslavia, we saw that gender-based violence was used as a method of warfare. But in the case of the ISIL, it has raised the bar to a scale unprecedented and running a very systematic structure of sexual slavery and gender-based oppression the world has not seen before. در دهه 90 ما در رواندا و یوگسلاویای سابق دیدیم که چگونه از خشونت جنسی به عنوان یک ابزار جنگ استفاده شد، ولی ماهیت سیستماتیک بردگی جنسی و خشونت جنسیتی که توسط داعش در حال جریان هست میشه گفت بی‌سابقه است. So these developments themselves make this conference a very timely event, but there are also other reasons why this conference is a very timely conference. اینها از جمله دلایلی هستند که کنفرانس امسال بسیار به هنگامه، اما دلایل دیگری هم برای به هنگام بودن کنفرانس وجود دارد. In a few months' time, we will be marking the 15th anniversary of a landmark UN Security Council resolution which established the agenda for women, peace and security, called Resolution 1325 of October 31, 2000. ما الان چند ماه بیشتر فاصله نداریم با 15مین سالگرد تصویب قطعنامه‌ای تاریخی توسط شورای امنیت سازمان ملل که منجر به تهیه دستور عمل زنان، صلح و امنیت شد و این قطعنامه با شماره 1325 شناخته شده. This resolution had been building up over time, and one of its precursors was the Beijing Declaration, Beijing Platform from 5 years previous. Therefore, we will be marking the 20th anniversary of the Beijing Platform as well. این قطعنامه توسط در نتیجه فعالیت‌های بسیاری نهایتاً تصویب شد و یکی از مهمترین این فعالیت‌ها اعلامیه و برنامه کار پکن بود که امروز ما در آستانه 20مین سالگرد این و اعلامیه و برنامه کار هم قرار داریم. So as we meet here today, there are a number of studies, meetings and reviews going around the world occasioned by these anniversaries.
to understand how far the agenda has progressed. و امروز که ما اینجا هستیم به مناسبت این سالگردها مجموعه‌ای از گفتگوها و بررسی‌ها در جریان هستند که عملکرد این قطعنامه و برنامه کار رو مورد ارزیابی قرار بدن و ببینن که ما چقدر در این زمینه پیشرفت کردیم. So I hope your discussions in those 2 days will help advance those reviews and those studies. و من امیدوارم که صحبت‌های این چند روز هم به پیشبرد این گفتگوها و مطالعات کمک بکنه. These include a global study being led by Dr. Radhika Kumarasamy, former UN Rapporteur on Violence Against Women and UN Secretary General's Representative on Children and Armed Conflict, and she will be publishing her report in about a few weeks' time. از جمله این مطالعات و اقدامات یک مطالعه جهانیه که توسط دکتر رادیکا کوماراسامی گزارشگر ویژه سازمان ملل در مورد خشونت علیه زنان در حال تهیه است و قراره که در چند هفته آتی منتشر بشه. A little later, there will be another report by the UN Secretary General himself to support the high-level review of Security Council of the agenda to advance women's status in peace and conflict. و مدتی کوتاه بعد از اون گزارشی منتشر خواهد شد توسط دبیرکل سازمان ملل که درخواست یک بررسی رده بالا از اجرای دستور عمل زنان، صلح و امنیت رو درخواست خواهد کرد. The primary breakthrough achieved by Resolution 1325 was to view women's rights as women's protection extending beyond the conflict time to peace times as well. از مهمترین دستاوردهای قطعنامه 1325 این بوده که تجربه زنان و نه تنها در شرایط جنگ بلکه در شرایط صلح هم در رابطه با موضوع امنیت مورد بررسی قرار بگیره. It therefore placed women's experiences in conflict time in the wider context of gender inequality and gender power relations. این قطعنامه تجارب زنان در دوران جنگ را در بستر گسترده‌تر روابط قدرت نابرابر و ستم علیه زنان و تبعیض قرار داد. So another reason why this conference is important is next month the UN will declare 17 new sustainable development goals with over 169 targets to be achieved by the year 2030. از دیگر دلایلی که کنفرانس امروز به هنگامه اینه که به زودی UN اهداف توسعه پایدار رو اعلام میکنه که شامل 169 تارگت هستن برای رسیدن به 17 هدف تا سال 2030. What women's groups have been demanding is that these goals must contain a stand-alone goal on women's rights, on gender equality. از جمله نکاتی که UN بر اون تاکید کرده اینه که این اهداف باید مشخصاً شامل یک هدف در رابطه با وضعیت زنان و برابری در خودشون داشته باشه. So when these goals are proclaimed towards the end of September, there will be a standalone goal. Goal number 5 is to achieve gender equality empowerment of women and girls and identifies 9 separate measures and targets. و زمانی که این اهداف در سپتامبر منتشر خواهند شد قراره که یک هدف به طور مشخص در رابطه با برابری زنان و توانبخشی زنان باشه و اون هدف شماره 5 که 9 تارگت مربوطه و اقدام‌های مربوطه را تعیین میکنه برای رسیدن به اون هدف. Another reason why I think this conference is timely is what's happening in Iran itself. یکی از دلایل دیگری که این کنفرانس به هنگامه تحولاتی که در خود ایران در حال صورت گرفته. The recent nuclear agreement raised the question of what happens to human rights. توافق هسته‌ای که اخیراً به دست اومده این سوال رو ایجاد میکنه در مورد آینده حقوق بشر در ایران. But the Women, Peace and Security agenda provides a lens through which we should see human rights both before and after the nuclear agreement.
دستور عمل زنان، صلح و امنیت برای ما یک لنزی رو تبیین میکنه که مسئله حقوق بشر رو پیش از توافق و بعد از توافق مورد بررسی قرار بدیم. What happens to women in conflict is fundamentally linked to what happens to women in peacetime. اونچه که بر سر زنان میاد در دوران جنگ در رابطه تنظیم قرار داره با وضعیت زنان در دوران صلح. And that's the key message of the WPS agenda. و این از پیام‌های اصلی برنامه عمل زنان، صلح و امنیت. One of the criticisms of the agenda is that there is a preoccupation in the agenda on sexual violence and rape. But others call that, although it is important, you can't achieve success in the agenda unless the wider goals of women's equality are not addressed as well. یکی از نقدهایی که به برنامه عمل میشه اینه که مسئله تجاوز جنسی در دوران جنگ رو به طور مشخص مورد به عنوان دغدغه‌هاش تعریف کرده، ولی باید اهداف کلی‌تر تبعیض علیه زنان مورد بررسی قرار بگیره. So women are treated in conflict time as foils of war, as sexual slaves, as targets of honor fights amongst men. All of these link back to peacetime attitudes that create inequality for women and attitudes to suppress them. And that is again the message of this agenda. خشونتی که زنان در دوران جنگ تجربه می‌کنند مثل تجاوز و خشونت جنسی برمیگرده در نهایت به وضعیت اونها در دوران صلح و نابرابری و تبعیضی که تجربه می‌کنند. As many of you are familiar with women's status in Iran, there is gross discrimination, there is violence against women, there is honor-based violence, there are acid attacks. All of this continue. If I quote the UN's key official, UN's key ambassador on this resolution, Anwar Chaudhary from Bangladesh, his report to have said, if a country, society is suppressing women, it is at war with half its population. It is a conflict situation. و همطور که شما میدونین نابرابری و تبعیض به شکل گسترده علیه زنان در ایران صورت میگیره و من در صحبت‌هایم با سازمان ملل هم مطرح کردم که این خشونت در دوران صلح مربوط میشه به خشونت‌های علیه زنان در دوران جنگ و این یکی از همونطور که گفتم ویژگی‌های اصلی برنامه عمل و صلح. So beyond Islamic State, beyond conflict zones, violence against women is a global problem. و به همین دلیله که برای شرایط جنگ خشونت علیه زنان یک معضل جهانی. It occurs in all regions, countries, societies and cultures and affects women regardless of income, class, race or ethnicity. این معضل، این خشونت در همه جای جهان، کشورها، جوامع و فرهنگ‌ها وجود داره و زنان رو صرف نظر از وضعیتش اقتصادی، اجتماعی، نژاد و قومیتشون تحت تاثیر قرار میده. It is widely understood that violence against women is rooted in a culture of discrimination, which is reinforced a pattern of behavior that violates their rights, limits their development and participate in society and damages their health and well-being. این امروز کاملا مورد فهم قرار گرفته که خشونت علیه زنان ریشه داره در فرهنگ تبعیض که خود از طریق رفتارهای خشونت‌آمیز علیه زنان و نقض حقوق زنان و محدودیت‌های اعمال شده بر مشارکت اونها در جامعه است که ترویج پیدا می‌کنه و سلامت و وضعیت زندگی اونها رو مورد آسیب قرار میده. Thus, what led to this agenda, Resolution 1325, were both policy developments, normative developments, as well as changing nature of warfare in regard to how it affected women. و
و بنابراین اونچه که منتهی به این برنامه عمل شد مطالعات مختلف، دستور عملها و سیاست‌های مختلف بود و آشنایی به وضعیت و خشونتی که زنان در دوران جنگ تجربه کردند. With the end of the Cold War, the wars we saw in the 1990s onwards have seen the blurring of the difference between combatant and civilian, between theater and community, exposing women and children to greater harm than before. از زمان پایان جنگ سرد ما خاکستری شدن مرز بین نظامی و شهروند رو دیدیم و این نامشخص شدن این مرز به خصوص تاثیر سختی گذاشته به روی وضعیت زنان و کودکان در شرایط جنگ. And nearly 50 years after the Universal Declaration was proclaimed, the world finally recognized women's rights are also human rights. و بعد از almost 50 years. بعد از 50 سال از اعلامیه حقوق بشر که سازمان ملل پذیرفت که حقوق زنان بخشی از حقوق بشر. An important commentator has said human rights were about what men feared would happen to them. یک کامنتیتر معروف گفته که حقوق بشر آورده شد برای اینکه مردان می‌ترسیدن که بلای سر اونها بیاد. There was this great idea that human rights should regulate the public sphere and leave the private sphere unregulated. و این ایده هم مطرح بود که حقوق بشر تنها برای کنترل و نظارت در عرصه عمومی و عرصه خصوصی رو باید به حال خودش رها کنه. In most societies it is men who run to public office, men who go demonstrations, men who get tortured, men who go to jail. That is a trend. Therefore, all this focus was on making sure that men didn't suffer at the hands of the authorities. در بسیاری از جوامع این مردها بودند که در عرصه عمومی بودند، به شغل‌های دولتی راه پیدا کرده بودند و مردها بودند که دستگیر می‌شدند، زندانی می‌شدند و شکنجه می‌شدند و قرار بود بنابراین که حقوق بشر به رنج این مردها گویا بپردازه. But the private sphere was a man's castle. و عرصه خصوصی گویا قلعه مردان بود. And state would not intervene to protect women and children who would suffer, who did suffer intimate partner violence and other abuses in the domestic sphere. و حکومت‌ها خود رو مجاز به مداخله در این عرصه خصوصی نمی‌دونستند، در حالی که در همین عرصه بود که زنان مورد خشونت قرار می‌گرفتند. So it took a long campaign by women to finally recognize at the Vienna Conference in 1973 that women's rights are human rights. و بعد از مبارزات و تلاش‌های بسیار بود که زنان نهایتاً در کنفرانس ویژه سال 1993 تلاش کردند که این موضوع رو بقبولونن که حقوق زنان حقوق بشر. So from there on developed additional normative advancement in laws and practices designed to protect women's rights. و از همون هنگام بود که مجموعه‌ای از استانداردها و مقررات برای حفاظت از وضعیت زنان و تامین امنیت اونها تدوین شد. And ultimately in 2000 we had the Security Council pass resolution 1325 which demanded a major overhaul in the way the UN actually worked. و نهایتاً در سال 2000 این مجموعه اقدامات منتهی به تصویب قطعنامه شماره 1325 توسط شورای امنیت سازمان ملل شد. It focused on 4 areas. One was participation of women in decision making and peace processes. و این قطعنامه متمرکز بر 4 حوزه بود. یک، مشارکت زنان در تصمیم گیری و فرآیندهای. The second was including gender perspectives and training in peacekeeping and for peacekeepers. شامل کردن و قرار دادن نگاه‌های جنسیتی و آموزش جنسیتی در اقدام‌های حافظ صلح. The third were a range of actions to protect women. در نظر گرفتن اقدامات مختلف برای تضمین حفاظت زنان، محافظت از زنان. And the fourth was UN was required to mainstream gender in its own reporting systems and its programs that it was implementing. و چهارمین این که سازمان ملل موظف شد که مسئله جنسیت رو در تمام گزارش‌دهی‌های
مرتبش و برنامه‌های اجراییش مورد بررسی قرار بگیره. This was followed by 6 other resolutions by the Secretary Council. I won't go through them all, but there are 2 preoccupations. Primarily focusing on ending sexual violence and conflict. در پی این قطعنامه 6 قطعنامه دیگر هم تصویب شدن که بر روی مسائل متفاوت مربوط به زنان تمرکز کردن. من اینجا وارد جزئیات اونها نمیشم، ولی یکی از تمرکزهای اصلی این قطعنامه ها مسئله خشونت جنسی. So for example, in 2008, Resolution 1820 recognized explicitly that violence as a tactic of war and sexual crimes was capable of meeting thresholds in law for being a war crime, crime against humanity, and an act of genocide. یکی از این قطعنامه‌ها در سال 2008 تصویب شد که به طور مشخص خشونت جنسی رو به عنوان یک تاکتیک جنگ به رسمیت شناخت و گفت که خشونت‌های جنسی میتونن مصداق جنایت جنگی، جنایت علیه بشریت و حتی نسل‌کشی محسوب بشن. The other preoccupation was addressing the gap in implementation. Why wasn't things happening on the ground? یکی دیگر از قطعنامه‌ها به مسئله شکاف بین متن قطعنامه و مرحله اجرا پرداخت و اینکه چه موانعی وجود دارن که این قطعنامه‌ها در عمل اجرا بشن. So for example, Resolution 1960 of 2010 outlined many ways to address the impunity gap, such as listing violators in the UN report, referring them to UN Sanctions Committee, or ultimately to the International Criminal Court. برای مثال یکی از قطعنامه‌هایی که در سال 2010 تصویب شد مسئله مسئولیت و پایدار بودن مسئولیت رو مورد توجه قرار داد و برای مقابله با اون درخواست کرد که فهرستی از ناقضان حقوق بشر در گزارش‌های سالانه گنجونده بشه و در عین حال این فهرست به کمیته تحریم سازمان ملل فرستاده بشه و حتی در پی اون دادگاه کیفری بین‌المللی. But women's groups criticize these measures for failing to address the broader issues of addressing women's situation in both conflict prevention, conflict resolution, and peace building. ولی گروه‌های مدافع حقوق زنان این اقدامات و قطعنامه‌ها رو مورد انتقاد قرار دادن به این دلیل که به مسئله گسترده‌تر خشونت علیه زنان در شرایط خارج از جنگ نمی‌پردازند. So for example, we had the CEDAW committee, the committee of experts which look at how countries respect the obligation under the Convention on Women's Rights. They did a general comment outlining their obligations with regard to women, peace and security agenda. برای مثال ما کمیته مسئول مبارزه با رفع تمام اشکال تبعیض جنسیت علیه زنان رو داریم، سیدا، و نظریه یا تفسیر عمومی شماره 30 این کمیته به مسئله صلح و امنیت و اجرای اون میپردازه. So the 15-year review, which we will see in the next few months' time, is an important time to see how we could advance the agenda, how it could really make a difference in women's lives in peacetime and conflict. و بررسی که در این 15مین سالگرد قرار انجام بشه بررسی مهمیه که فرصتی رو ایجاد میکنه برای اینکه بدونیم چه کارهایی انجام شده و چه اقدامات جدیدی باید اتخاذ بشه تا این برنامه عمل به شکل بهتری اجرا بشه. I began this talk by referring to a situation in Central Republic where a peacekeeper raped a girl. I want to end now by giving some statistics on how far the agenda had actually achieved anything in the UN context. من این صحبتم رو با اشاره به مسئله تجاوز به یک دختر جوان در جمهوری آفریقای مرکزی توسط یک سرباز سازمان ملل شروع کردم و حالا در پایان صحبتم میخوام آمار و ارقامی ارائه بدم که نشون بده تا چه حد این برنامه عمل در رسیدن به اهدافش موفق بوده.
I'll give a few examples of where there has been progress, there's been no change, and some cases where there's been regression as well. من چندین نمونه به شما ارائه میدم از زمینه‌هایی که موفقیت در اون حاصل شده، زمینه‌هایی که کاملاً موضوع به شکل درست اجرا نشده و چندین نمونه از شرایطی که ما حتی عقب گردشتیم. In the period 1990 to 2010, there were 585 peace agreements, of which only 92 contained any reference to women. در بین سالهای 1990 تا 2010 585 قراردادنامه صلح تهیه شدند که از بین اونها تنها 99 قراردادنامه اشاره‌های مشخص به زنان داشتند. Maybe you can say as a progress recently, in 2013, more than half of all peace agreements signed include reference to women, peace and security. و نشانه پیشرفت در اینه که در سال 2013 بیش از نصف قراردادنامه‌های صلح به مسئله زنان، صلح و امنیت اشاره می‌کردند. We recently saw Wendy Sherman lead the negotiations for the US on nuclear talks. That's a very rare and unusual occasion. From 1990 to 2011, fewer than 4% of signatories to peace agreements, less than 10% of negotiations at peace tables were women, such as low participation rate for women in peace negotiations. ما اخیراً دیدیم که وندی شرمن مسئول اصلی پیشبرد مذاکرات هسته‌ای با ایران بود و این خودش یک نمونه از پیشرفتیه که حاصل شده. بین 1992 تا 2011 کمتر از 4% امضا کنندگان این قراردادنامه‌های صلح و کمتر از 10% مذاکره کنندگان در سر میزهای صلح زنان بودند. The UN has not had a woman Secretary General. سازمان ملل تا الان دبیرکل زن نداشته. And I haven't heard any serious push from anywhere that there's going to be a woman for next Secretary General as well. و هیچ فشار ویژه‌ای هم نبوده که دبیرکل بعدی زن باشه. If you look at the peace field missions themselves, only 19% were headed by women. و اگر به مأموریت‌های میدانی سازمان ملل هم توجه کنیم، تنها 19% مسئولین و رؤسای این مأموریت‌ها زنان بودند. In terms of peace building, making sure peace is sustained, only 1% of spending in security sector reforms allocated to institutes which consider gender equality a main objective. Only 1%. و اگر به اقدام‌های پیشبرد صلح و ساختن صلح توجه کنیم، تنها 1% این بودجه هایی که صرف پیشبرد مسئله امنیت میشه به پروژه های اختصاص داده شده که مسئله برابری جنسیتی رو به عنوان یک هدف مهم مورد توجه قرار داده. A sample study of 6 post-conflict countries showed that less than 8% of spending was targeted to empower women or promote gender equality. و یک مطالعه نمونه‌ای از 6 کشوری که درگیر جنگ بودن نشون میده که تنها 8% بودجه صرف توانمند کردن زنان و ترویج عدالت جنسیتی، برابری جنسیتی شده. And finally, the worst sector has justice and security. 97% of military peacekeepers and 90% of police personnel are men. و در نهایت بدترین حوزه مربوط به مسئله قانون و عدالت و امنیت میشه. 97% حافظان نظامی صلح و 90% پرسنل پلیس رو مردان تشکیل میدن. 27 countries have laws on their law books which prevent women from transferring nationality to children, making many children stateless. 27
کشور هنوز هستن که قانون‌های مشخصی دارن که زنان رو از انتقال تابعیتشون به فرزندانشون بر اساس اصل برابری با پدران محروم میکنه و این به این معنیه که کودکان بسیاری بدون تابعیت رها شدن. And totally examples of regression. In Rwanda, before the genocide, the average age of marriage for a girl was 20 to 25 years. In refugee camps during after the genocide, the average was 15 years. و دو نمونه از عقبگردهای صورت گرفته. قبل از نسل‌کشی سال 1994 در رواندا سن متوسط ازدواج برای دختران بین 20 تا 25 سال بود، در حالی که در کمپ‌های پناهندگی در طی و پس از نسل‌کشی سن متوسط ازدواج به 15 رسید. And the rate of marriage, early marriage among Syrian refugee girls is 51%. و سن نرخ ازدواج بین دختران پناهنده سوری در جردن الان 51%. I will not bore you with details of Iran because you know Iran very well. من شما رو خسته نمی‌کنم با جزئیات مربوط به وضعیت ایران، چون ایران رو شما خیلی خوب می‌شناسید. But in all areas identified, you know why Iran scores. It is quite disturbing itself. ولی میدونیم که در تمام گزارش‌ها ایران رتبه بسیار پایین و وحشتناکی رو می‌دهد. So the point is, if you really want to get serious about advancing women's rights in conflict, engaging them in pre-conflict prevention and post-conflict peace building, you must begin by changing attitudes and towards women in peacetime and oppression of women in peacetime. و پیام اصلی اینه که اگر واقعاً ما در رابطه با تغییر وضعیت زنان در شرایط جنگ جدی هستیم، کار خودمون رو باید از برخورد با مسائل زنان و تبعیض و خشونت که علیه‌شون در شرایط به اصطلاح صلح در جریانه شروع کنیم. But I will not compare Iran's women's plight with that of happening around the country. و هرچند من نمیخوام وضعیت زنان رو در ایران مقایسه بکنم با رنج‌هایی که علیه زنان در بقیه نقاط جهان تحمیل میشه. But the attitude of seeing women as second-class citizens is what is at the root of what's happening to women in conflict situations. The attitude of seeing women as second-class citizens is at the heart of the vulnerability women face in conflict situations as well. Okay, I am not comparing Iran with ISIL, that's wrong. What I'm saying is, in Iran you see women as second-class citizens, right? Discrimination, no equality, early marriage, women can't work unless husband approves, all of this is in there, right? These attitudes that keep them as second-class citizens, that oppress them, this is what is at the root of the violations of women's rights and conflict we see in Afghanistan and elsewhere. و اون نگرشی که زنان رو به عنوان شهروندهای درجه دو می‌بینه، همون نگرشی که در ایران ما با اون مواجه هستیم که سن ازدواج دخترها پایینه و خشونت علیه اونا در جریانه و قوانین مختلفی نابرابری علیه زنان رو تقویت میکنه، همین نگرش‌ها هستن که در دوران جنگ منجر به خشونت علیه زنان میشن در کشورهای مثل افغانستان و ایران و باقی شرایط جنگ زده. But I must salute also Iranian women for their contribution to the country's progress and human rights. و این مهمه که زنان مشارکت داشته باشند در حل مسائل جنگ و تمیز. But the laws in the country are a problem, and so are the interests of the male-dominated ruling class. There has to be substantial gender equality in Iran for it women to be safe. ولی قوانین موجود در کشور و جامعه مردسالار و مردسالار بودن جامعه موانع جدی هستند و برای به وجود آمدن تغییر ما برابری بسیار عمیق و محتوایی در رابطه با زنان رو نیاز داریم. In my view, there's no other justification to prevent a woman from being supreme leader,
women be in the Guardian Council, women be presidents, and equality and membership in the parliament. و واقعا هیچ توجیهی نداره که زنان نمیتونن در موقعیت رهبری و شورای نگهبان و باقی عرصه‌ها و مقامات دولتی قرار بگیرن در قضیه Elections to the Expediency Council and to the Parliament happen next year, and I will stress between now and then that Iran must observe gender equality in the fullest sense of international law. Thank you very much. جمله پایانیشون این بود که سال اسفند ماه آینده انتخابات نمایندگان مجلس در جریانه و من این موضوع رو، این تحولات رو زیر نظر میگیرم که ببینم با زنان چه برخورد میشه. So we are doing well in terms of timing, and we have 15 minutes to take questions. از نظر زمانی برنامه خوب پیش رفته و برای همین ما 15 دقیقه وقت داریم که پرسش و پاسخ داشته باشیم. فقط خواهش میکنم سوالاتون رو از 1 دقیقه بالاتر نبریم که ما بتونیم از این 15 دقیقه حداکثر استفاده کنیم. Can I take 5 hands for now? 5 تا 10 اول. بله. نظر آقای احمد شهید و میکروفون هستش. Testing 1 2 3. سلام، نظر آقای احمد شهید به عنوان نماینده مباشر سازمان ملل در مورد تصمیم عفو بین‌الملل که کارگر جنسی رو به اصطلاح قوانینی که علیه انجام شغل به عنوان کارگر جنسی هستن داره تغییر میده. خواستم اون نظر رسمی سازمان ملل راجع به این موضوع چیه، یعنی به ایشون به عنوان نماینده سازمان ملل. ببخشید من چند سوال دیگر میدیدم بعد احمد رو I will translate this so you can think about it. So the question is about the recent decision of Amnesty International to change its policies with respect to sex work and the decriminalization of all aspects of sex work. She would like to know about the official position of the United Nations on this. Next question. میخواستم این سوال مطرح کنم، یعنی 2 سوال که بیشتر وضعیت این زنان تو قطعنامه هاست و به خصوص زنانی که در اروپا هستن. ما در کشورهایی مثل ایران و افغانستان قدرت اجرایی نداریم، ولی در اروپا فرضاً زنان افغان درصد بالای بی‌سواد هستن و رایت تو دیولپ که اونا حق رشد اونها نقض شده از طرف دولت‌های اروپایی. این 1. 2. قدرت مردان کامیونیتی‌ها در اروپا و مردان خانواده از قوانین اروپا بالاتره. فرضاً دادگاه‌های شهر تو امر ازدواج و طلاق و اینا دخالت میکنن و یک قانونی کنار قانون رسمی این کشور هست. در این مورد چه پاسخی دارن؟ If you, اگر
میتونیم انگلیسی صحبت کنیم برای حفظ وقت لطفاً به انگلیسی بپرسیم. I will translate in first person so you hear her. The situation of women is of course addressed in resolutions, but in many cases women do not have the power to put these rights given to them in resolutions to practice. In Europe itself, the majority of there are many Afghan women who are illiterate, and the right to development has been denied to them. And the European governments bear responsibility for this. In many situations, the power of men in families tends to be much stronger than the laws that are in place in European states. For example, Sharia courts are allowed to intervene in different family-related matters. Do you have any insights or suggestions to address this situation? اینجا بعد شما لطفاً، بعد شما دیگه هم بعد دست راست نزنید. بله شما اول، بعد شما. خوب دارم. So I will say it in English, just this might be easier. I would like to ask the gentleman, what is your opinion about the role of the religion in our region and the way it's oppressing the women? Or it could be actually the interpretation of the religion, because there are too many schools of thought. It depends how people actually interpret and how they oppress the women, and it goes on and on and on and on. Thank you very much, Mr. Shaheed. My question is regarding to the UN mechanism for forcing the state to comply with international law. What kind of punishment you can apply to a state which not imply to cause the suffer of the public? What I meant mostly is about sanction. How we can apply sanction to the state authority without actually forcing the state to suffer. Thank you very much. خدمت آقای دکتر احمد شهید سلام میکنم و این سوال دارم که ایشون در زمینه تبعیض بین زنان و مردان قدرت اجرایشون تا چه حدودی هست؟ My warm greetings to you. My question is about the inequality that persists between men and women, and I would like to know to what extent you have the authority to bring change and implement change in practice. In Iran? Yes. Yes, last question. من دو نکته رو خواستم صحبت کنم. یه سوال میکنم ازشون. یکی مسئله دستیابی زنان به قدرت در اون مشکلی که ما در ایران باش مواجه هستیم، مثلا انحصار قدرت در دست ولایت فقیه. فکر نمی‌کنم یعنی با دستیابی زنان به این قدرتتون حل بشه. مشکل نظام ایران که البته خب خود ایشون بهتر میدونن به خاطر اینکه ممنوع هست خودشون اونجا، خود همین سیستم سلسله مراتب قدرت و انحصار و تمامگرایی، یعنی جنبه توتالیتر این قدرت هست. جنسیت، اینکه یک جنس زن در این قدرت قرار بگیره یا نه فکر نمی‌کنم. این اولین مسئله. دوم مسئله در مورد زندانی‌های سیاسی، یعنی ایشون هم گفتن که حقوق بشر و توافق هسته‌ای این موضوع رو جدی‌تر می‌کنه. حقوق بشر رو خواستم نظرشون رو در مورد اینکه همه چیز در ایران، یعنی زنان در بی‌حقوقی مطلقاً فقط جایی که برابری هست در عرصه زندان سیاسیه و امروز نمونه زنایی که خانم‌هایی که مثل نسرین سجوده، مثل نرگس محمدی، مثل بهاره هدایت، حالا 3 تا اسم رو ما میگیم به عنوان نمونه، و اینکه خود کسانی مثل نسرین سجوده، یعنی کسایی هستن که برای خودشون در حقوق بشر کار میکنن و اینا، یعنی هیچ امنیتی وجود نداره. حالا برای زندانیان سیاسی مرد هم همینه، فرق نمیکنه، ولی اینجا این برابری هست و
خود سازمان ملل و خود این موضوع یک جنبه نمادین هست از خشونتی که به زنان میشه و خب در این مورد سازمان ملل برنامه. So I would like to make two comments. The first one is about the point you made about the importance of having women in positions of power, including in the office of the Supreme Leader. I would like to emphasize that the situation of women and the broader issue of democracy in Iran won't be resolved by having women in this office, because this office in itself and the exclusiveness of power that it represents is a core problem in the country, and therefore the gender of the person in that office is not really consequential. Second point is about the situation of women political prisoners. Women are in an unequal status with respect to men in every aspect in the Iranian society, except perhaps when it comes to imprisonment for political beliefs. When it comes to this issue, women political prisoners and men political prisoners suffer in the same way. And just by way of example, I can mention the names of Nargis Mohammadi, Bahar Hedayat, and Nasrin Sotoudeh, and their situation and the lack of security that they experience is illustrative of the broader violence and discrimination that women experience. Briefly also, I wanted to see how would you see change happening after the resolution of the inquiry. Great. Thank you very much. A very wide range of questions. I'll try to address each of them individually as best I can. On the very first question, a very targeted question, what is Iran's position on Amnesty's decision with regard to sex workers? Well, I haven't seen the UN yet make an interpretive ruling on this issue. It will require interpreting a whole range of standards that are already there to a specific case. Even if you look at, say, feminists themselves, even they are divided on this subject. For radical feminists, any form of sex work is a rights violation. For others, if it is not, if it is consensual, if it is consent or voluntary, then it is not seen to be a rights violation. In the UN context too, my reading so far is that to regard all types of sex work to be an issue of rights violation, because consent and survival sex, or all of this get a bit blurred, and it's difficult to judge whether actually it is a service offered by consent. But I'll have to wait and see what the Human Rights Committee or the CEDAW committee actually do on this subject by giving an interpretive ruling on that. No, I'm just trying to say that I The issue is, consent to sex work and being coerced into doing so. There are direct, indirect means, deprivations result in that. So you have to have a rights violation to get to a position where somebody will want to sell one's body to an income. It results from a series of rights violations to get there. برای پاسخ دادن به این سوال نیاز به مطالعه مجموعه گسترده‌ای از استانداردهاست و سازمان ملل تا الان این مطالعه گسترده از استانداردهای موجود رو انجام نکرده که یک موضع رسمی در این رابطه اتخاذ بکنه. این موضوع پیچیده و حتی بین گروه‌های فمینیستی هم تفاوت عقیده در این رابطه وجود داره. مسئله رضایت و از اون طرف اجبار در کار جنسی مسئله بسیار پیچیده است و در بسیاری از مواقع مرز بین رضایت و اجبار مرز خاکستری و ناروشنیه و به عقیده من
وقتی که فردی به این مرحله میرسه که بخواد از بدنش به عنوان ابزاری برای کار استفاده بکنه، بیشک مجموعه‌ای از حقوق‌هایی که باید از اون برخوردار بشه و بهره ببره مورد نقض قرار گرفته که اون زن به این نقطه رسیده. ولی برای اینکه موضع رسمی UN مشخص بشه ما همچنان باید صبر بکنیم و ببینیم که کمیته حقوق بشر سازمان ملل و کمیته رفع کلیه اشکال تبعیض علیه زنان سیدا چگونه به این مسئله میپردازند. The second question raised a number of issues, and perhaps some were lost in translation, but the main issue was about Sharia courts, the power of families and how Sharia courts might reinforce that power, and consequently women suffer the enjoyment of their rights. Yes, that is true. You know, it doesn't have to be Asia or Africa or the Middle East. It's happened. It can happen anywhere. But in Europe, you know, you have international law standards, European legal standards, which should protect all individuals from violation of the kind of rights you referred to. The difficulty is access to that justice. The difficulty is to ensure that you can fight for your rights, especially when the family is oppressing it and is supported by the community leaders through Sharia court and so on. There is that layer of greater obstacle. That's why I said human rights used to be based on the idea that men get protection and women are behind a hijab, as it were. But that is not the standard legally. Legally, you have protection, you have a right to demand this, but you also said right to development. That's a far more controversial right, and perhaps one there isn't the legal standard established which is justiciable. But in other areas, about Sharia courts not giving your rights in marriage and divorce and so on, that is justiciable under European laws. فکر می‌کنم بخشی از سوال توی ترجمه خوب مطرح نشد، ولی به مسئله دادگاه‌های شریعت اشاره کردیم. بله، این مسئله واقعاً وجود داره و معضل خشونت علیه زنان محدود به آسیا و خاورمیانه نیست، در اروپا هم اتفاق میفته. در اروپا سیستم عدالت و قانون وجود داره و از این جهت زنان از نظر قانونی میتونن درخواست رعایت حق امنیت رو برای خودشون بکنن، ولی در عمل لایه‌ای از موانع متعدد وجود داره و دسترسی به سیستم قانونیه که معضل جدیه برای زنان و این شاید برمیگرده به همون نکته‌ای که من توی صحبتم گفتم که برای سالیان حقوق بشر حقوق مردان بوده و معضلاتی که زنان در حیطه‌های خصوصی با اون مطرح بودن رو در بر نمی‌گرفته. این موضوع همچنین برمیگرده به حقی مثل حق توسعه که حق توسعه هنوز مورد بحثه و در دادگاه‌ها قابل پیگیری حقوقی نیست، ولی حق برخورداری از امنیت و مقابله با خشونت حقیه که از نظر حقوقی در دادگاه‌ها قابل پیگیریه، ولی این موانع بر سر راهش در عمل وجود داره. The next question was on religion, the role of religion or religious interpretations in violations of rights. Yes, religion is frequently a culprit in contributing to rights violations. You would see that when a state elevates a religion or some religions to certain level of protection, then there are negative consequences for rights enjoyment across the community. Whether it's in Europe or elsewhere, when a religion gets protected, as the standard or to live by, then that issue comes about. And the other culprit, of course, is that when there's no democracy. If there were rule of law and democracy and rights considerations embedded in it, then having some kind of state link up with religion doesn't result in the same kind of rights violation that occur when there is that marriage between state and religion and no democracy at all. So if you look at European cases from the facial veil to crucifix in schools and so on, you find differential treatment by the European Court on this issue based upon where religion stands in relation to the state. But when you transfer this to a state where there is no rule of law, where there is no democracy,
then religion becomes a major tool by which rights can be suppressed. But in these societies as well, you will see they can use religion on day one to suppress rights. Next day, if they want to change it around, they have a different interpretation saying, no, you hold religion back into something else. I think Iran has its own examples in this world as well, where you use religion to pursue a certain policy, and then you can also have fatwa saying but the reverse the next day when they want to serve something else. So use of religion becomes a tool to violate rights, and then it is given a certain status, elevated status, and married to the state's constitution. بله، مذهب در بسیاری مواقع سهیم بوده در ترویج خشونت علیه زنان و این وقتی پیش میاد که مذهب یک مورد حفاظت ویژه از سوی حکومت قرار میگیره و به عنوان یک استاندارد که افراد باید طبق اون زندگیشون رو تنظیم بکنن تعیین میشه و این مسئله به خصوص بحران‌تر میشه وقتی که در کشوری دموکراسی وجود نداشته باشه و این پیوند بین داشتن تحمیل یک مذهب رسمی و نبود دموکراسیه که وضعیت رو برای زنان بسیار میتونه سخت بکنه. در اروپا هم مسئله حفاظت از مذهب یک مسئله است و ما اون رو در رابطه با بحث‌هایی که در دادگاه حقوق بشر اروپا در جریان در رابطه با پوشش حجاب و نقاب می‌بینیم، ولی حداقل در کشوری که حکومت قانون در اون برقراره فرصت بررسی این مسائل وجود داره، ولی زمانی که دموکراسی وجود نداره مسئله بسیار سخت‌تر میشه و این استفاده از مذهب و ارتقای اون به یک جایگاه ویژه و استاندارد زندگی بسیار مسئله داره. The next question was how can we apply sanctions to advance human rights without making people suffer? But there are two types of sanctions. One are called general sanctions, which will almost always result in people suffering, because it is based on logic that if we make life difficult for everybody there, the government will be concerned and they will amend their behavior. It's a false logic, because these governments to begin with repress these people. But there are other sanctions as well, which are called targeted ones. They will identify a specific perpetrator, a person or a judge or somebody else who's known to have been rights violator, then target their assets or whatever travel bans on that person and so on and so forth. But this can be ineffective when the country has no links with those countries which want to impose sanctions. The other would be referring them to the Security Council Sanctions Committee or ultimately to the criminal court for prosecution. But again, it's if you go to the Security Council, it's a political process, and you can often find that the politics of the P5, of top 5 countries, that will often stall progress, as has happened with Syria for the past several years now. سوال بعدی در رابطه با مسئله تحریم بود و اینکه تحریم چطور میتونه اعمال بشه بدون اینکه مردم رو مورد آسیب قرار بده. اینجا باید به تفاوت بین دو دسته تحریم ها اشاره کرد. تحریم های کلی که تمام شهروندان کشور رو مورد تارگت قرار میدن و وضعیت اونها رو میتونن سخت بکنن و تحریم‌های هدفمند حقوق بشری که معطوفن به شناسایی ناقضان حقوق بشر و اتخاذ اقداماتی مثل ممنوعیت سفر و فریز کردن اموال اونها که میتونه اونها رو برای اونها دشواری به وجود بیاره. این تحریم‌های حقوق بشری همچنین میتونن از طریق شورای امنیت سازمان ملل به دست بیان. شورای امنیت سازمان ملل میتونه قطعنامه‌های تصویب بکنه در این رابطه و در نهایت پرونده ناقضان حقوق بشر رو به دادگاه کیفری بین‌المللی ارجاع بده، ولی در این رابطه هم موانع زیادی وجود داره، به خصوص به این دلیل که قدرت 5 کشوری که دارای حق ویتو هستند در شورای امنیت سازمان ملل در این رابطه بسیار مانع‌ساز میتونه باشه و ما این رو به طور مشخص در برخورد با وضعیت امروز سوریه شاهد.
Next question was about my authority to effect change in Iran. A good question. The UN is still made up of member states, sovereign states. So states are the big boys in the club, and they determine what the UN will do. Therefore, I have no authority in that sense. But my role is to create awareness globally on what's happening in Iran, which means Iran's reputation, its reputation will be affected, and then the other countries will demand Iran to do differently. Second would be to advocate on behalf of certain individuals. So, for example, when I learn about Ahmadi or whoever, I will investigate the facts and tell Iran, look, you are violating these standards. And then tell others, Iran is also breaking these standards. And ultimately, this become, a negative image for the country. The other is mobilize global opinion on what's happening there. So I will travel to other countries, talk to delegations, tell them Iran needs help, or Iran needs speaking to, or this person needs help, or that person needs spoken to. So I get countries to, stand up or rise up and speak out on their concerns. And then finally, if Iran wanted help in terms of assistance with standards or whatever, I am that has to do that as well. But I have no authority to go into Iran and demand that start, changing A, B, C, and D, unfortunately. Unfortunately. سوال بعدی در مورد قدرت‌های اجرایی من برای به دست آوردن تغییر در ایران بود. من قدرت اینو ندارم که برم ایران و تغییر رو در عمل به وجود بیارم و این حیطه اختیارات و قدرت دولت هاست که وظایف خودشون رو انجام بدن. ولی کارهایی که من میکنم در 4 مورد میتونم بهش اشاره بکنم. اول از همه ایجاد آگاهیه و آگاهی که میتونه منجر به اعمال فشار بشه برای تغییر وضعیت در ایران. در این رابطه من همچنین برای افرادی که در شرایط خاصی قرار میگیرن تلاش میکنم که حقوقشون رعایت بشه. برای مثال مثلا وقتی خانم محمدی قرار داره، من به مقامات قضایی ایران میگم که دارین این حقوق رو مورد نقض قرار میدین و بنابراین پرونده های افراد رو پیگیری میکنم. یک راه دیگه که من انجام میدم صحبت با کشورهای مختلفه که نسبت به ایران حساسیت داشته باشن. برای مثال به کشورهای مختلف میرم و بهشون میگم که ایران در این زمینه‌ها نیاز به مشاوره داره یا با مقامات ایران در رابطه با این یا اون موضوع باید صحبت بشه و یا اسم افرادی که باید مورد توجه قرار بگیرن رو به اطلاع اونا میرسونم که در صحبت‌هاشون با مقامات ایران اون رو پیگیری بکنن. و در نهایت اگر فرصت سفر من به ایران باشه با مقامات ایران در رابطه با مسائلی که نیاز به بهبود و تغییر داره صحبت کنم، ولی من هیچ اختیاری برای رفتن به ایران در حال حاضر ندارم و قدرتی هم ندارم که در چیزی رو تغییر بدم. متاسفانه و یا شاید هم خوشبختانه. The last question was a very wisely put question. I agree with your wisdom. Change the gender of supreme leader will not change much in Iran. But my point was that, in principle, laws should not bar women from running for any office, including office of supreme leader. And you're absolutely right that part of the problem with Iran is that the supreme leader's office is all powerful and can undermine other institutions in the country, including the parliament and the judiciary. So changing these arrangements to ensure people get real power is more important than the gender change, but the gender change will be part of the recognition that women are equal to men in all respects. ممنون از سوال آخر که به نکته بسیار درست اشاره کرد. من با شما موافقم که تغییر جنسیت شخص رهبر تغییر رو به وجود نمیاره، ولی اما نکته‌ای که من خواستم بهش اشاره بکنم این اصل بود که همه
افراد در جامعه صرف نظر از جنسیت باید بتونن به مقام‌ها و پوزیشن‌های حکومتی دسترسی داشته باشن. ولی صحبت شما درسته که دفتر ولایت فقیه شامل قدرت‌هایی رو در بر می‌گیره که قدرت نهادهای انتخابی رو زیر سوال میبره و قدرت رو از مردم برای تشخیص و تعیین سرنوشتشون میگیره و این وضعیت کلی‌تره که باید عوض بشه. اما رعایت این است که زنان هم باید به همه مقام‌های دولتی بدون تبعیض دسترسی داشته باشن بخشی لازم از به وجود آوردن این تغییر کلی. Thank you very much.